Bike lahar patimungo tei khoroksa siklani langma chojaokha. Salbrumno Agartala ni simi Sabrum Udaipur Bishalgarh thangphai khlaima 4 number National Highway route o lahar patiwi langma chomani choya. Thanai sajla swkang se Sabrum ni simi Agartala thangphai khlaima 4 number National Highway route o Tiprasa sikla khorokba bike lahar patiwi langma chomani khoroksa. Salsa katiyasini swkangno haino hai tei khoroksa sikla Bishalgarh Gulagati thangphai khlaima laharo bike lahar patiwi langma chojaokha. Patimung cha sal sanjani jorao Bishalgarh Gulagati lahar Sipaijala rwngnok bwskango bike lahar patimungo Suborto Bir mungwi sikla khoroksani langma chojaokha. Patimani koktwma manwi Bishalgarhni hor bwtharnai Brindiara patima thaio thangwi mang kwthwi khochawi bwkhakse sakham nogo twlangkhe barjao tongnai saknainai thwikha hwnwi saklai rwkha. Thwiyani nok Gulagati Jagannath Para amchaio. এখান দিয়ে দুইটা বাইক যাইতে লইছিল, একটু মোটামুটি স্পিড আসলো, একটু বাউলি খেয়ে এসে দুটোটা বাইকে পড়ে দিয়া মাটির মধ্যে তারা অনবরত ওই জায়গা দিয়ে আর কি স্পট ডেডের মতো হয়ে গেছে। যে মারা গেছে, এর নাম জানা গেছে নি? নাম তো শুনছি সত্যবীরের ছেলে। আচ্ছা, আচ্ছা। এখানেই বাড়ি? গোলাঘাটি হ্যাঁ বাড়ি। মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে দুটোটা বাইকে? না, না, মুখোমুখি না। এরা স্পিডে করে যে চালাচ্ছিল, এবার চালানোর সময় তারা তাদের ব্যালেন্স যেটা, ব্যালেন্স হারিয়ে দুটোটা বাইক এক দিক থেকে আইতে আসলো? হ্যাঁ, পশ্চিম দিক থেকে পূর্ব দিকে আসছিল। অর্থাৎ বিশালগড় থেকে গোলাঘাটির দিকে যাইতে আসলো? হ্যাঁ, বিশালগড় থেকে গোলাঘাটির দিকে। দুটোটা বাইকের স্পিড আসলো? মোটামুটি। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phal nokbai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phal noknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.